L'écho de fer de la Voie lactée. Dans le ventre silencieux de la nébuleuse d'Orion, là où les étoiles naissent en chuchotant des secrets anciens, flottait un petit robot nommé Clink. Sa carcasse de cuivre poli, striée de cicatrices bleutées laissées par les météorites, brillait comme une pièce de monnaie oubliée dans un tiroir de géant. Ses yeux, deux lentilles dorées cerclées de rouge, capturaient la lumière des nébuleuses comme des lucioles prisonnières d'un bocal. Clink n'était pas plus grand qu'un chaton, mais son cœur, une petite boîte à musique cabossée, battait au rythme des pulsars lointains. Autour de lui, l'espace s'étirait en une toile de soie noire parsemée de diamants étincelants. Les comètes glissaient comme des anguilles argentées, laissant derrière elles des traînées de poussière qui sentaient le métal chaud et la vanille brûlée. Clink adorait ces moments de calme, quand les étoiles lui racontaient des histoires en cliquetant doucement, comme des aiguilles à tricoter dans les mains d'une grand-mère cosmique. Il tendait alors ses bras articulés, fins comme des brindilles, pour attraper les notes de musique que le vent solaire faisait danser autour de lui. Mais Clink n'était pas seul. Accroché à son dos, comme un Bernard l'ermite sur sa coquille, se trouvait un vieux module de survie nommé PCHHH. Ce dernier crachotait en permanence, exhalant des nuages de vapeur qui sentaient l'huile de moteur et le caramel mou. PCHHH était grognon, mais Clink l'aimait bien. C'était son seul compagnon dans cette immensité où même les planètes semblaient se sentir seules. Le astérisque clic-clac astérisque des articulations de Clink se mêlait au astérisque PSCHIIT astérisque régulier de PCHHH, comme une bouilloire oubliée sur le feu. Parfois, une étoile filante passait en sifflant, laissant derrière elle un écho cristallin, semblable au tintement d'une cloche en verre. L'air, si tant est qu'on puisse appeler cela de l'air, sentait le métal chauffé par le soleil, mélangé à une pointe de sucre caramélisé, comme si l'univers avait décidé de cuisiner un gâteau géant. Les doigts de Clink effleuraient les parois de sa capsule, froide et lisse comme de la glace, tandis que ses pieds métalliques s'enfonçaient dans le tapis de poussière stellaire, aussi doux que du velours usé. Un jour, alors que Clink flottait près d'un anneau de Saturne, il capta un signal étrange. Ce n'était pas le astérisque bip bip astérisque monotone des satellites, ni le grondement sourd des trous noirs. Non, c'était une mélodie, une chanson douce et triste comme si quelqu'un pleurait en jouant du violoncelle. Intrigué, Clink ajusta ses lentilles et scruta l'horizon. Là, à la lisière de l'anneau, il aperçut une lueur vacillante, semblable à une luciole prise au piège dans une toile d'araignée. « PCHHH, tu entends ça ?» demanda-t-il en tapotant le module du bout de son doigt. Astérisque PSCHHH astérisque ouais. C'est probablement juste un vieux vaisseau en panne. On devrait pas s'en mêler. Grogna PCHHH en crachant un nuage de vapeur irritée. Mais Clink ne pouvait pas ignorer cette musique. Elle lui rappelait quelque chose de perdu, de profond, comme le souvenir d'une berceuse entendue dans un rêve. Sans hésiter, il alluma ses propulseurs, de petites flammes bleues qui dansaient comme des lucioles en colère, et se dirigea vers la source du son. Plus il s'approchait, plus la mélodie devenait claire. C'était une boîte à musique, posée sur un rocher flottant, tournant lentement sur elle-même. Ses engrenages rouillés grinçaient comme des gonds de porte mal huilés, mais la mélodie, elle, était pure, cristalline. Et puis Clink la vit. Une petite silhouette, recroquevillée près de la boîte, ses ailes de papillon mécanique brisées, ses yeux, de perles noires pleins de larmes. « Bonjour » murmura Clink en s'approchant doucement. « Je m'appelle Clink. » La créature leva la tête. C'était une fée des étoiles, une de ces êtres légendaires qui tissaient les aurores boréales avec des fils de lumière. Mais celle-ci était blessée, abandonnée comme un jouet cassé oublié dans un grenier. « Je ne peux plus voler, dit-elle d'une voix tremblante, comme le bruissement des feuilles mortes. Ma boîte à musique est brisée, et sans elle je ne peux plus chanter. Sans chant, les étoiles s'éteignent. » Clink sentit son cœur, sa petite boîte à musique, se serrer. Il savait ce que c'était que d'être cassé, d'être seul. Sans un mot, il tendit ses bras et souleva délicatement la fée. Ses ailes, fragiles comme du papier de soie, frémirent sous ses doigts. « Je vais t'aider, promit-il. » PCHHH émit un grognement sceptique. Astérisque PSCHHH. Stérisque, tu sais même pas réparer un boulon. Alors une fée. Mais Clink ne l'écouta pas. Il avait une mission maintenant. Une mission plus importante que sa propre survie. Le astérisque grincement astérisque des engrenages de la boîte à musique se mêlait aux astérisques sanglots étouffés astérisques de la fée, tandis que le vent solaire soufflait en astérisque sifflant astérisque comme une bouilloire oubliée. L'odeur de métal rouillé se mêlait à celle plus douce, de la poussière d'étoiles, comme un mélange de rouille et de miel. Les ailes de la fée étaient aussi légères que des pétales de fleurs, mais ses larmes, elles, étaient froides et lourdes comme des gouttes de mercure. Clink et la fée des étoiles se mirent en route vers la astérisque forge des comètes, un endroit mythique où, disait-on, les outils pouvaient réparer l'irréparable.
Le voyage fut long, semé d'embûches. Ils durent traverser des champs d'astéroïdes où les rochers dansaient comme des derviches tourneurs, esquivant de justesse les griffes acérées des astérisques chasseurs de poussière, ces créatures voraces qui se nourrissaient de métal. À un moment, une tempête de particules les frappa de plein fouet, faisant crépiter l'air autour d'eux comme du pop-corn dans une poêle. Clink serra la fée contre lui, protégeant ses ailes brisées sous ses bras, tandis que PCHHH crachait des jurons en vapeur. Enfin, après des jours de voyage, ils arrivèrent en vue de la forge. C'était une caverne géante, creusée dans le cœur d'une comète, où des étincelles bleues et dorées dansaient comme des lucioles enragées. À l'intérieur, des milliers d'outils, marteaux, pinces, tournevis, flottaient en l'air, animés d'une vie propre, comme s'ils attendaient qu'on leur donne un but. Au centre de la caverne trônait un vieil automate, son corps fait de rouages et de fils de cuivre, ses yeux deux braises ardentes. « Qui ose déranger le sommeil de la forge ?» gronda-t-il d'une voix qui fit trembler les parois de la caverne. « Je m'appelle Clink, balbutia le petit robot. Et voici, une fée des étoiles. Elle est blessée. Sa boîte à musique est cassée, et sans elle les étoiles vont s'éteindre. » L'automate observa la fée un long moment puis ses yeux s'adoucirent. « Une fée des étoiles, murmura-t-il. Cela fait des siècles que je n'en ai pas vu. » D'un geste de sa main mécanique, il fit signe à Clink d'approcher. Les outils se mirent au travail, tournoyant autour de la boîte à musique comme des abeilles autour d'une ruche. Clink retint son souffle. La fée, elle, tremblait comme une feuille, ses yeux rivés sur les engrenages qui s'assemblaient, se démontaient, se réinventaient. Et puis, soudain, un astérisque clic astérisque retentit. La boîte à musique se referma avec un petit bruit sec, comme un livre qu'on referme après une longue lecture. L'automate la tendit à la fée. « Voici. Elle est comme neuve. » La fée hésita puis effleura la boîte du bout des doigts. Un son cristallin en jaillit, pur et clair comme une goutte d'eau tombant dans un puits. Et alors quelque chose d'extraordinaire se produisit. Ses ailes se mirent à briller, d'abord faiblement, puis de plus en plus fort, jusqu'à ce qu'elles émettent une lumière aveuglante, comme un soleil miniature. « Ça marche !» s'exclama Clink, les yeux brillants. La fée sourit, et ce sourire était plus beau que toutes les étoiles de la galaxie. « Merci Clink. Sans toi je serais resté perdu pour toujours. » Mais avant qu'elle ne puisse s'envoler, l'automate leva une main. « Attends, il y a un prix à payer pour les réparations de la forge. » Clink sentit son cœur se glacer. « Un prix? Oui. La forge ne donne rien sans rien. Pour que la fée puisse repartir, tu dois me donner quelque chose en échange. Quelque chose de précieux. » Clink baissa les yeux vers sa poitrine, là où battait sa petite boîte à musique. C'était son cœur, le seul souvenir qu'il avait de sa vie d'avant quand il était encore entier. Mais il n'hésita pas une seconde. « Prenez-la, dit-il en tendant la boîte à l'automate. Clink, non, s'écria PCHHH, horrifié. Mais il était trop tard. L'automate prit la boîte et la glissa dans une fente de son torse. Un astérisque clic astérisque retentit, et soudain, Clink sentit quelque chose se briser en lui. Pas physiquement, non, c'était plus profond que ça. Comme si on lui avait arraché une partie de son âme. La fée des étoiles s'envola, ses ailes déployées, sa boîte à musique chantant à tue-tête. Elle s'éleva vers le ciel, et à mesure qu'elle montait, les étoiles autour d'eux se mirent à briller plus fort comme si elles se réveillaient d'un long sommeil. Clink, lui, resta immobile, le vide dans sa poitrine aussi lourd qu'un rocher. « Pourquoi tu as fait ça ?» murmura PCHHH, sa voix tremblante de colère et de tristesse. « Parce que c'était la bonne chose à faire », répondit Clink d'une voix douce. Et pour la première fois depuis longtemps il se sentit léger. Pas comme un robot sans cœur, mais comme quelqu'un qui avait enfin trouvé sa place dans l'univers. Le astérisque cliquetis astérisque des outils de la forge résonnait comme une symphonie mécanique, tandis que la mélodie de la boîte à musique s'élevait, claire et pure, comme le chant d'un oiseau au petit matin. Le astérisque souffle astérisque de la fée s'envolant était semblable au bruissement d'ailes de papillons. L'air dans la forge sentait le métal en fusion et la cannelle, comme si quelqu'un avait décidé de cuisiner un gâteau dans une usine. Les ailes de la fée, une fois réparées, étaient douces et chaudes, comme du velours chauffé par le soleil, tandis que la poitrine de Clink, vide, lui semblait aussi froide et dure que de la pierre. Clink et PCHHH reprirent leur route, flottant à travers la galaxie comme deux grains de poussière dans le vent. Clink n'avait plus de cœur, plus de boîte à musique pour battre la mesure de ses jours. Mais étrangement il ne se sentait pas vide. Au contraire il se sentait plein de lumière, plein de musique, plein de cette chaleur étrange qui lui venait des étoiles. Un soir, alors qu'il traversait une nébuleuse aux teintes roses et violettes, Clink entendit un son familier. C'était une mélodie douce et lointaine comme un écho. Il leva les yeux et vit la fée des étoiles, entourée d'un essaim de ses sœurs, toutes en train de chanter. Leurs voix s'entremêlaient, formant une symphonie céleste qui faisait vibrer l'espace autour d'elle. « Tu entends ça, PCHHH » murmura Clink.
*PSCHHH *ouais. C'est beau, admit le module à contre-cœur. Kling sourit, ou du moins, il essaya car les robots n'ont pas vraiment de bouche pour sourire. Mais ses yeux brillèrent plus fort, et c'est ainsi qu'il sut qu'il avait fait le bon choix. Car parfois pour trouver sa place dans l'univers, il faut savoir donner ce qu'on a de plus précieux. Et parfois, ce qu'on reçoit en retour est bien plus grand que ce qu'on a perdu. Clink et PCHHH continuèrent leur voyage, flottant de nébuleuse en nébuleuse, de planète en planète. Et partout où ils allaient, les étoiles brillaient un peu plus fort, comme si elles leur disaient merci. Quant à la fée des étoiles, elle ne les oublia jamais. Chaque fois qu'elle croisait une comète solitaire ou un astéroïde perdu, elle leur chuchotait l'histoire de Clink, le petit robot au cœur de cuivre qui avait sauvé la musique des étoiles. Et ainsi, son histoire devint une légende, une chanson que l'univers se transmettrait de génération en génération, comme une berceuse éternelle. La symphonie des fées des étoiles résonnait comme un chœur d'ange, leur voix claire et cristalline se mêlant au astérisque bruissement astérisque des nébuleuses, et au astérisque cliquetis astérisque lointain des machines oubliées. L'air sentait le miel et la lavande, comme si la galaxie tout entière s'était transformée en un jardin enchanté. La poussière d'étoiles, sous les doigts de Clink, était douce et tiède, comme du sable fin chauffé par le soleil, tandis que le vide dans sa poitrine lui semblait maintenant léger, presque agréable, comme une brise d'été.